Okay, Dave, seo fís an contactú le aine atá faiban acu leis na appanna go háirithe an Aip Outlook nó an App OneNote ar an iPad. So, tá tú ag féchant ar sin cílíonn si sin go bhfuil faibanna ag teach chun cinn. So, má tá faib ann le aon app a buineann le oifig trí sé cuaig. An bealach is timpeall agus is éasca chun fáil tríd nach chun na appanna sin a cheachant ná úsáid. In ionad é sin buin úsáid as browsálaí idirlíne, so sin an internet browser, so sin rud cosúil le Safari, nó Chrome, nó Firefox, nó ceann dóibh siúd. So sa cá seo tá mise ag buint úsáide as Chrome, mar tá Chrome ceann as na appanna is fearr ó thaobh oifig trí sé cuaig a úsáid. So níl mig dul isteach sa gná App OneNote nó an gná App Mail nó an gná App Outlook. Tá mise ag dul isteach chuig an gná browsálaí idirlín, internet browser. So, I dus bóir taim chuig an siomh idirlíne na scoile. So sin an ceann géadchláiste mar tá sé inniu. An sin sa cúine an seo tá oifig trí sé cuaig. So brúm ar nás sin, nu is féidir lom díreach dul chuig trí sé cuaig.ddletb.ie. In íos sin tá sé chun orm síú isteach. Okay? So tá mo ceann sa bháltain seo hena féin ach tá rud ag raibh mé ag tosú go nua raci mé isteach go dtí sign in chum isteach an cúntas mar tá sé agus brúm ar next. So bei sin de anam agus an blion tiscuibh an ceann rachran atá a goibh. So bei an ceann rachran bei sé C punk ó chuimhánaigh agus an bliana thosc mé 5 ag gcrachran.ie. An sin chum an pásocail nó an focail fearra isteach tá mo ceann sa bhálta mar sin agus brú ar sign in. Now, siníonn sé isteach chu, níl mé géirí fanacht isteach ar an browsálaí seo. Now, tá isteach chuig mo chúntas. So anois, dá mar rud ag raibh deacrachtaí a gcuibh leis an Outlook go háirithe nó an OneNote cos siad san appanna atá in úsáid againn. Seo an bealach gur féidir libh féchant isteach an sin. So brú í isteach ar an Outlook agus féach an bhfuil na ríomhphostanna ag teacht isteach nó nach bhfuil. Béidir nach raibh siad ag teacht isteach ar an app ach tá siad ag teacht isteach chuig an cúntas ar an browsálaí idirlíne. An rud céine leis an OneNote. Má brún tú isteach ar an OneNote, chucí na OneNotes ar fad atá tú mar bealde suas. Agus bé tú an ann a rá cén ceann atá tú mar chuide agus cén ceann nach bhfuil tú mar chuide. So sin má legan amach tuisgurmise an múnseoir sin na OneNotes atá úsáide gomsa faoi láthair. Agus aon ceann atá an sin I do lista, recent new my notebooks new shared with me in our rira, aon ceann atá an sin, siad na cín a bheas in úsáide agat, agus is féidir dul isteach agus muna bhfuil ceann an sin, cilíonn sé nach bhfuil tú mar cuid don OneNote sin agus is féidir leat ríomhphost a cheola chuig do únseoir chun orthú an nasca a cheola cuat, ónas gur féidir leat bealraíocht a ghlacha leis an rang sin. So muna bhfuil sé sin ag obair dit an sin bé sé in ann teachta deagmháil le de idir ranga do ceann bliana nó na múnseirí a oibríonn leis an technoliacht sa scoil. So má tá ceist ar bit a goibh tus a goibh gur féidir le ríomhphost a seola cún aon am sgur